Kalau masalah pian hendak menyunat, itu kan ada larangan. Sholat pada hari Asyura 4 rakaat atau lebih, dan juga sholat mingguan. Nah itu bid'ah aja. Al-Imam Ahmad meriwayatkan hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu an, "Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Barang siapa mendirikan malam di bulan Ramadan atas dasar penuh keimanan dan mengharap pahala, maka diampunilah dosanya yang terdahulu. Nah, bila panjang umur kita tetamu Ramadan, malam-malam Ramadan itu diisi dengan qiyamul, berjaga melakukan sholat, itu paling bagus ya, paling minimal isya berjamaah, subuh berjamaah, apalagi di 10 hari yang terakhir Ramadan. Al-Imam Ad-Dailami meriwayatkan hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Al-'idani wajibani ala kulli halimin min dzakarin aw unza." Salat 2 hari raya itu wajib atas setiap muslim yang sudah baligh, baik laki-laki maupun perempuan. Juga terdapat sebuah hadis sahih bahwasanya Rasulullah rutin melaksanakan salat 2 hari raya. Oleh karena itu merupakan sunnah muakkadah dan dari berbagai segi pandang. Misalnya dipandang sebagai fardu ain dalam pandangan Abu Hanifah, dan kufurlah orang yang menentang disyariatkannya sholat 2 hari raya itu. Jadi ada riwayat hadis yang menyebutkan sembahyang hari raya itu hukumnya wajib. Wajib di sini bukan fardu. Wajib tuh belain lawan fardu. Nah kalau sembahyang 5 waktu itu ngarannya fardu, bukan wajib. Fardu itu artinya bila perorangan itu meninggalkan sembahyang 5 waktu, maka ia berdosa. Nah tapi kalau wajib ini, nah kayak sembahyang hari raya wajib, jar riwayat ini. Apabila ada orang kada sembahyang hari raya, inya kada sampai terkena had itu hukum. Kada sampai kena hukuman, had itu hukum, kada sampai kena hukuman, kada inya meninggalkan tuh kada sampai kena hukuman, karena wajibnya ini berbeda dengan fardu. Nah cuman ini nih riwayat dipakai dan diterapkan di dalam mazhab Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi nih. Imam Hanafi itu sembahyang hari raya wajib, witir wajib, tiap malam wajib berwitir. Itu mazhabnya Imam Hanafi. Cuman sekali lagi arti wajib di sini bukan berarti ditinggalkan. Bila meninggalkannya dengan sengaja mengingkari kefarduannya, murtad orang itu. Bilanya murtad, halal darahnya. Kalau orang itu meninggalkan karena malas, ada hukuman yang bisa diberikan. Tapi kalau wajib, kada kawa diberikan hukuman, karena beda antara wajib dengan fardu. Nah, mazhab Imam Hanafi ini mewajibkan sembahyang witir, mewajibkan sembahyang hari raya. Itu diwajibkan sidin. Ini sembahyang hari raya ini termasuk sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah artinya sunnah yang jangan sampai kita tinggalkan. Rugi. Kenapa maka rugi? Sembahyang hari raya itu setahun berapa kali? 2 kali aja. Setahun tuh 2 kali aja. Mun kita kada sembahyang hari raya, rugi benar. Rugi benar kada sembahyang hari raya. Bujur sunnah muakkad, tapi 2 kali aja dalam setahun. Momen sembahyang itu hanya 2 kali ada dalam setahun. Rugi mun kada tak umpat tah. Nah cuma yang anehnya ini, tulak sembahyang hari raya sungsong, besubuh kada.
Nah, ini nancamoh nih. Adalah orang kayak itu guru, ada bener. Sembahyang subuh kada sembahyang hari raya penyongsongnya kesalahan yang sangat besar. Kenapa fardu ditinggal, sunat digawi, luput, luput. Atau kayak ini nah, luput juga. Sembahyang hari raya tuh sunatnya, afdolnya berjamaah. Bujur itu afdolnya berjamaah. Boleh lah sembahyang hari raya sorangan. Boleh. Boleh aja. Kita nih kuler artinya umpat bergabung orang banyak, hendak bercapat-capat banyak urusan. Sembahyang hari raya sorangan. Kada bapak. Tapi afdolnya berjamaah. Kesalahan kita sembahyang hari rayanya cangkal berjamaah. Tapi sembahyang subuh berjamaahnya kada. Nah luput pulang tak? Antara pahala sembahyang subuh berjamaah dengan hari raya berjamaah, kada kawa dibanding. Kada kawa dibanding, nyata kalah hari raya berjamaah tak? Tapi guru aja berjamaah subuh tuh hari-hari ya. Jamaah hari raya nih jar 2 kali setahun ya. Nah itu orang beribadah karena nafsu ngarannya. Beribadah tuh karena nafsu. Makanya julun rajin. Kita belajar beribadat itu jangan tabawa nafsu. Kayak apa caranya beribadat itu jangan tabawa nafsu. Mana yang harus didahulukan, dahulukan. Nang mana harus didudiakan, dudiakan. Jangan nang didudiakan, nang harusnya didudiakan nih kayaknya sangat-sangat penting. Jangan. Jangan kayak itu. Nang mana nang wajib itu nang didahulukan. Nang mana nang sunat kaina-kaina dulu. Duit nih ada 100.000 di kantong. Dan hari itu tuh duit itu pacang ditagih orang gasan bayar hutang 80.000 hutangnya. Di kantong ada 100.000. Tiba-tiba orang ini hari jatuh tempo di mana wajib bayar hutang 100.000 tadi disedekahkannya 50.000. Itu kada bujur itu. Kada bujur. Kenapa? Hari itu jatuh tempo bayar hutang. Wajib bayar hutang. Lunasi 80.000 tadi. Kan ada 100.000. Kenapa mangancangi bersodakoh 50? Akhirnya masih tahu hutang 30.000 lawan orang. Kenapa masih mangancangi itu? Kada boleh nang itu. Antara pahala bersodakoh dengan pahala bayar hutang, jelas wajib bayar hutang. Kada kawa kita mendahulukan sedekah itu kada kawa. Nah beda kasusnya misalnya jatuh tempo bayar hutang itu 4 hari lagi. 4 hari lagi nah hanya jatuh tempo. Dan dalam 4 hari ini kita kawa memastikan dapat duit 50.000. Kan di kantong kita tadi 100. Hendak kita sumbangkan 50.000 hari ini. Jatuh tempo 4 hari lagi, 4 hari kemudian hanya ditagih orang hutang. Tapi dalam 4 hari itu kita ada bayangan dapat duit 50.000 itu. Boleh aja lah bersedekah mun kayak itu kasusnya. Boleh karena modelnya dalam 4 hari itu ada jaminan pacang dapat 50.000. Amun nang kada dalilihatan kada kawa juga. Jangan maasiakan artinya aku jar supaya jadi ahli sedekah. Hutang diingatakan. Hutang tuh wajib. Hutang tuh wajib dibayari. Tahu hutang lawan orang 3 juta. Tapi itulah kehaulan kawa bayar hutang kada. Ayo. Tulak kahaulan ke jauh-jauh kawa. Bayar hutang kada. Berselfie di pesawat. Berapa juta tiket pesawat toh? Jaka bayar hutang. Kenapa? Mangarase artinya tulak ke acara itu hutang kada dibayari kenapa?
Padahal si ampun hutang ini menagih nah. Kan supaya dapat berkah guru aja. Berkah napa? Hutang lunasi berkah. Itu tak. Hutang tuh dilunasi dulu. Jangan beribadah karena hawa nafsu. Hendak bulan Maulid nih. Acara Maulid Nabi baguslah, bagus benar. Hendak jua mengadakan acara Maulid baguslah, bagus. Tapi ingatakan, maulah acara tuh jangan menyakiti diri. Menyakiti diri itu kayak apa? Berhutang-hutang kemana-mana demi acara, berhutang-hutang. Jangan kayak itu. Tuntung acara minik kepala. Acara yang kita selenggarakan itu hendaknya yang maulah kita tenang, maulah kita damai. Pacang berhutang-hutang, jangan. Ulah seadanya. Aku nih guru mau undang rombongan maulid, sarombongan besaruan orang kehiga mahiga ini kawah aja guru orang 100 cukup. Kadusahgin baulah spanduk nanggonal undangan untuk umum beribu-ribu nah hadir. Awak tahutang. Mbah menyakiti diri ngarannya. Jangan bapaksaan nang kayak itu. Ulah nang ikhlasnya, nang lapangnya, nang sekira maulah kita tenang tah. Nah, jadi jersidin tadi di sini menurut mazhab Imam Abu Hanifah sembahyang hari raya itu hukumnya wajib. Al-Imam Abu Dawud meriwayatkan hadis dari Zaid ibn Sabit. Salatu ahadikum fi baitihi afdalu min salatihi fi masjidi illal maktubah. Salat yang dilaksanakan oleh salah seorang dari kalian di rumahnya sendiri adalah lebih utama dibanding salatnya di masjidku, terkecuali salat fardu. Nah, ini hadis keutamaan menggawi sunat itu di rumah. Menggawi sembahyang sunat itu di dalam rumah kita. Tapi menang fardunya kemana? Ke masjid. Yang fardunya, afdolnya ke masjid. Tapi yang sunnatnya di rumah. Riwayat lain Nabi menyebut apa? Nawwiru buyutakum bis salati wa tilawatil Quran. Tarangilah rumah kalian dengan sholat sunnah dan membaca Quran. Supaya rumah itu jangan jadi kuburan. La taj'alu buyutakum kubura. Jangan kalian jadikan rumah kalian tuh laksana kuburan. Jangan. Disumbah yang sunnati kada bisa, dibacai Quran kada bisa. Tuh rumah kayak kuburan ngarannya. Lagu dangdut hari-hari di rumah. Lagu India hari-hari di rumah. Lagu pop macam-macam hari-hari di rumah. Quran dada. Sembahyang sunat dada. Itu rumah kayak kuburan ngarannya. Gawi sembahyang sunat, duha di rumah, tahajud di rumah, qobliyah di rumah, ba'diyah di rumah. Bagus. Dengar dah orang adzan. Orang nih adzan dah. Subuh. Kaina ke masjidnya, qobliyahnya di rumah. Bagus kayak itu. Pas orang sudah paparak kamat, dihitung-hitung jalan, parak sampai ke masjid. Naik ke masjid, imam sudah di muka, kita hanya masuk. Nah, bagus kayak itu. Atau nang jadi imam. Parak aja rumah, nyunatnya, qobliyahnya di rumah. Bila orang komat, hajar buka lawang Pak Imaman. Masuk jalan lawang Pak Imaman. Langsung sembahyang fardu di masjid. Ibarat Johor misalnya pulang. Karena ba'diyahnya, boleh ke rumah hanyar ba'diyah. Afdol kayak itu. Bagus kayak itu. Bagus. Cuman guru aja masalahnya jar. Bila sudah tabulik ke rumah nih guru awam tagawi sembahyang. Nah, mun kayak itu caranya ayo di masjid aja gin simpun akan berataan. Qobliyahnya di masjid, ba'diyahnya di masjid juga. Napang bila tak ke rumah
bini lah menggatok parai dah kulir debu udu tak tipe lah rame nah transit di muka tipe kada peculan lagi tapi hewan gamis nah di muka tipe caget apalagi nonton bola Indonesia lawan Timor Leste semalam bang nah caget singgah di muka tipe ada balihan lagi ada sor menyunat lagi namun kayak itu kasusnya sudah simpunakan di masjid jigin ranai cuma mau kawa-kawa tadi afdolnya di mana? Di rumah. Menyunatnya tuh di rumah mun kawa. Al-Imam Ibnu Abi Syaibah meriwayatkan hadis dari seseorang. Tatawwu'ur rajuli fi baitihi yazidu ala tatawwu'ihi 'indan nas ka fadli salatir rajuli fi jama'atin ala salatihi wahdah. Salat sunnat seseorang di rumahnya sendiri lebih baik dibanding salat sunnahnya di tengah manusia. Inya nih menyunat di rumahnya sorangan itu lebih baik daripada menyunat di tengah orang. Sama seperti kelebihan salat seseorang bersama jamaah dibanding salatnya seorang diri. Kayak itu toh keutamaannya. Jadi afdolnya sembahyang sunat tuh kita di rumah nyorangan. Bukan sholat sunat di tengah orang. Tengah orang tuh ya kayak dalam masjid tuh orang masih banyak. Nah jadi afdolnya lah, afdolnya itu tadi paham aja tuh pian. Al-Imam Ibnu Asakir meriwayatkan hadis dari Sayyiduna Jabir radhiyallahu an. Man shalla rak'ataini fi khala'in la yarahu illallah wal malaikatu kutiba lahu bara'atun minan nar. Siapa yang melaksanakan sholat 2 rakaat di dalam kesendirian di tempat yang sunyi, tidak terlihat kecuali oleh Allah dan para malaikat, niscaya akan dituliskan baginya keterbebasan dari siksa neraka. Nah, untungnya. Makanya di rumah itu diolah tempat spesial, gasan sembahyang tuh diolahkan. Mun rumahnya ganal nyaman bang betata. Mun rumahnya ganal ini kamar pribadi, ini kamar anak-anak, ini kamar tamu misalnya. Oh ini ada musola di rumah, bagus benar kayak itu. Atau kamar kita ganal, kamar kita nih ganal 2 laki bini spesial. Ganal kamar kita, misalnya kamar kita nih ukuran 10 kali 5 ganal bener leh 7 aja gin 7 nah 7 kali 4 sadang deh 7 kali 4 menulun rajin kamar 5 kali 4 kamar anggaplah 7 kali 4 kamar mandi dalam kamar kita WC di dalam kamar kita. Terus gasan guring, dipan, ranjang, kasur, sebagainya komplit di kamar. Lemari-lemari sebahagian ada nang baandak, badiri, sebahagian ada lemari tempel di dinding. Gasan keandakan kitab di mana, bahkan di atas ranjang tuh kayak perpustakaan. Besusun di atas ranjang kitab bebaris. Jadi mau pas berabah, tabelujur ingat kitab tinggal juhut, trik, muka. Asa mengantuk andak kitab di atas ranjang dibesusun kitab. Bis itu ada lemari hias, cermin nang muat berdiri dari kepala sampai batis. Dalam embah itu di dalam kamar ada penyembahyangan spesial nih. Bagus benar itu muat berdua pulang 2 laki bini. Gesan bajamaahan nang tahajud kah 2 laki bini. Wah bagus benar kamar kayak itu. Bagus benar. Makanya munnya bisi tanah tuh ganal, mulah rumah tuh luas sih. Mun tanahnya ganal, banyak pang duitnya juga. Munnya kawa tuh lah, munnya kawa nih. Maulah rumah itu misalnya tanahnya seadanya gin. Cuma konsepnya kita bisa menata. Bagus benar. Nang paling nyaman tuh kayak ini nah rumah tuh. Berapa panjangnya rumah langsung bagi 2. Atau banyakakan ke arah yang keluarga. Misal nih rumah nih panjangnya
ini isinya lah nang pelatar lain lagi kita kada menghitung. Nah isi rumah nih misalnya panjang rumah itu anggaplah 12 meter panjangnya nih. Kalau rumah 12 meter langsung bagi dua berarti 6. Anggap lebih 7 atau 8. Hanya bagi dua. 8 meter lah nyaman gitu nah. Tanah panjang rumah ini 12 meter bagi dua, bagi duanya 8 meter lawan 4 meter. Nah 8 meter ini pian isi di dalamnya mulai dari dapur kitchen seat, kemudian ada lengkap kamar misalnya kamar kita, kamar kakanakan, ruang keluarga, semuaan itu di dalam 8 meter tadi. Dalam 8 meter tadi. Kau aja tuh atur-atur kayak apakah? Nang paling nyaman sebuting kamar mandi plus WC. Jadi WC itu kada keluar lagi. Dalam kamar seberatan simpon. Itu mulai rumah tuh. Nah, kan 8 meter ruang keluarga, semuaan privasi keluarga, kada boleh diganggu. Ini privasi keluarga. Nah, hendak betul anjang kabian di dalam tuh urusan bian situ, privasi keluarga. Lalu diandaki hahalatannya nih. Hahalatannya nang 8 ini tadi belawang kah di situ. Bagus. Di tengah-tengah rumah nih, belawang, andaki lawang. Nah, mau hendak harat na mesanan Jepara, na ukiran Jepara, jati, nah tuh harat nih minta. Nah, masan nangin tuh belawang, bila pian membuka lawang, ruang tamu. Nah 4 meter tadi ruang tamu. Di ruang tamu itu ulahakan kamar sebuting. Niatnya gasan siapa? Gasan tamu nang bemalam. Nah, nang dalam 4 meter tadi, panjang 4 meter. Masalah lebar tuh masing-masing lah. Ulun badahkan panjangnya aja tadi. Mau hendak molahkan kamar tuh berarti lebarnya harus lebar tuh. Barangai lebar 8 kah rumahnya ya lah 12 kali 8 berarti. Ulahakan kamar barangai kamar halus. Nang kaya guest house. Kayak apa? Iya, guest house ya, kayak penginapan. Dalamnya ada ranjang, ada kasur, ada kamar mandi di dalam kamar tamu tadi. Mbah itu di ruangan tasi satu diandaki misnat kah, diandaki kursi kah, gasan narima tamu. Jadi kita narima tamu tuh kada mengganggu urusan keluarga di belakang. Kau lah pian membayangkan rumahnya kayak itu tak? Kada kawa kah? Jadi pas tamu tuh naik di ruang tamu nih aja. Tamu nih kan ada urusan masuk ke wilayah kita. Karena wilayah kita bahalat lawan lawang. Jadi lawang pertama, lawang utama, nang keluar masuk orang umum nih. Lalu ada lawang kedua di rumah nih. Ini privasi keluarga, dada nang boleh masuknya. Karena di belakang tuh ulahai lagi napa? Di belakang rumah ada taman, ada kolam iwak, ada apa? Itu mun tanahnya panjang. Nah itu kisah nyata. Kawalam bayangkan lah. Nah, jadi tamu orang bemalam di rumah kita itu kadang mengganggu lawan keadaan kita. Kadang mengganggu lawan keluarga. Anak kita kadang mengganggu tamu kadang mengganggu kita. Mbah itu di ruang tamu itu kan lengkap, dispenser ada, gasan molah kopi, gasan molah teh, lengkap semuanya ada. Di kamar tuh lengkap, handuk diandaki, kastok diandaki, gasan gantungan. Kamarnya ba AC, mungkin ada ba AC kipas angin. Wah, nyaman tamu kayak itu. Yalah, halat di 2 hari ada pulang nambah malam. Ya Allah. Nah kayak itu tuh bayangannya. Kalau kowe ada anak mulah rumah, usahakan kayak itu. Mun rumahnya luas, kawa disulap kayak itu. Mun rumah kita nang minta maaf, nang pas-pasan, ya rasa kada mungkin bang lah. Ya nang rumah pas-pasan. Munnya misalnya pian dianugerahi Tuhan, tanahnya ganal, duitnya banyak, bagus-bagus maulah. Niatakan untuk apa? Satu, menyamani keluarga. Nang kedua, hendak menyamani umat Rasulullah nang bemalam di rumah kita. Nah kayak itu. Jadi hisapnya kada berat di hari kiamat. Biar rumah harat, tapi niatnya untuk apa tuh deh?
Mahimungi umat Rasulullah. Kada tapi barat anunya hisapnya. Nah, bisa aja tuh pian cari di Google kena konsepnya kayak apa kah. Mahayal-hayal kah dulu kayak itu nah. Mbah pian melihat gambarnya ada kalau dapat di Google nah salawati sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Allah dalam hati berkat Nabi Muhammad kaini nah kena bisi rumah. Nah, itu. Marah mahayal hulu. Allah. Bagus benar Bang, kawa kayak itu tah rumah tuh bagus benar. Atau pian hendak mulah rumah salajur majelis bagus juga kayak itu. Jadi nang lawang kita tutup tadi sudah tahalat lawan keluarga, nang di luar ini kan ruang tamu bebas saja orang hendak masuk siapakah bebas saja kan bagus benar tak. Jadi gurunya tuntung bermajelis buka lawang tertutup sudah kawa lagi orang bersalaman nyaman masuk ke dalam langsung. Mun ulun kawapang mahayalakan gitu. Tapi wani mahayal guru aja duna ada di jatah hutang masih jar. Ya Allah. Nah makanya bagus benar rumah itu apa ngarannya di rumah itu ada tempat penyembahyangan. Nah itu rumah tuh supaya bujur-bujur ada cahaya islaminya tuh nah di rumah tuh nah. Jangan rumah bilang ngerasa kadep bener rumah. Nah itu rumah tuh lah usahakan lampu tuh ditarangi, lampu di ruang tamu, di pelatar, tarang-tarang. Kan lampu nang pacang bila tengah malam di pelatar tuh hendak pian ganti ke lampunya ada bapak. Asa katarangan bener ganti bila tengah malam, tapi bila jam-jam tamu masih bisa naik, nang tarang dipasang. Ruang tamu bilanya malam hendak guring mati kan sunnahnya bila hendak guring tuh lampu dimati mun pian rasa kada tahan bekadap anu lampu kulat aja lampu tidur kayak itu di kamar di endak tah listrik pulang guru aja kalarangan nyeta lalu nyarak tuh larang listrik nah wah ini ada aja lampu tuh nang nyarak cahayanya tapi hemat biayanya ada aja lampu apakah mereknya ada tapi hafal juga pokoknya terang cahayanya hemat biayanya ada aja tuh lampunya tak cari seorang apa mereknya Pian kah nah merek Pian Payo Pian lampu Pian terang cahayanya hemat biayanya jadi iklan mana bosnya Pian ini mana diam bosnya Pian jangan rumah mengadep kadep rumah ya Allah mun rumah kadep tuh berbahaya Pian berbahaya bujuran tak busiah ada tadung WC itu nah WC kamar mandi tarang-tarang lampunya jangan remang-remang tuh orang jeblay tarang-tarang apalagi WC kamar mandi supaya napa jelas melihat nih masih banajis kakada kah nih barasih kakada kah kayak itu fungsinya dan kita jaga-jaga kamar mandi itu siapa tahu bebuat binatang-binatang nang kada bagus nah mun lampunya nyarak nyaman kita melihat lampunya nang bilang apalagi sawar kujuk-kujuk lampunya udah nang itu disco dalam kamar mandi ya Allah jangan kamar mandi itu diulah nyaman-nyaman sekira bujur-bujur nyaman mandi nyaman bebasuh diulah bujur-bujur WC kayak itu juga asa kada tahan guru wae je bedengkak napang awak beret bener wahine bapikul-pikul awak beretnya mun bedengkak guru wae kada kawa bihira oh berarti nukar kloset nang beduduk nah kloset nang beduduk tuh baik-baik memasangnya bagus-bagus mandaknya ya itu tak bisa aja tuh kita mengatur pokoknya konsep rapi nyaman teratur itu disenangi oleh Islam sehingga nang ujar Nabi at-tuhur syatrul iman itu akan melebar pemahamannya kesucian itu bagian daripada keimanan bagian daripada kesucian termasuk
bersih, an-nadzafatu minal iman, jar pepatahnya nih. Bersih itu bagian daripada iman. Termasuk daripada kebersihan, kerapian, keharuman, wangi, bagus. Kamar jangan bau hapak. Bantal tuh di jamur-jamur, apa ngarannya, sarung bantal ditapas-tapas. Ulas tilam tuh jangan beisi sabuting. 2-3 buting kah menukar. Ulas tilam. Lo pina takame. Guring takame na pahabar. Nah, ganti-ganti bila pina bebau sudah sadang tapas kayak itu. Jangan bebau di rumah. Ulas tilam nang ada sahabat tapas. Sakali merandam ke sungai, iwak saluang mau keluaran iwak gara-gara ulas tilam ada tapas tadi. Hah, jangan. Islam kada senang nang kayak itu tuh. Nah, jadi kita disuruh sidin untuk sembahyang di dalam rumah kita, menyunat. Nah, semoga Allah berkenan membebaskan kita dari siksa api neraka dan juga siksa kubur. Amin. Di dalam kitab Ibnu Sunni terdapat riwayat dari Abu Umamah. Ia berkata, setiap kali aku mendekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah selesai melakukan sholat apapun, baik sholat fardu maupun sholat sunnah, selalu aku dengar beliau membaca Allahumma ghfirli dzunubi wa khotoyaya kullaha. Ini diantara doa Nabi nih. Nabi itu jersidin bila tuntung sembahyang sunat, tuntung sembahyang pardu, paling rancak dibaca Nabi Allahumma ghfirli dzunubi wa khotoyaya kullaha. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa dan segala kesalahanku seluruhnya. Allahumma ghfirli dzunubi, Allahumma ghfirli dzunubi wa khotoyaya kullaha. Paling rancak diucapkan Nabi. Artinya di sini Nabi melajari kita senantiasa minta ampun lawan Tuhan. Padahal Nabi itu kada berdosa, tapi selalu sidin mencontohkan kepada umat agar meminta ampun kepada Allah. Inilah Nabi kita diciptakan apa? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dalam diri Nabi Muhammad saikungan mulai kepala sampai batis, baik dari perkataan ataupun perbuatan, sabarataan itu ada uswah, teladan yang baik, contoh yang baik yang ada pada diri Nabi Muhammad bisa ditiru oleh umat. Contohnya ini tadi, Nabi selalu berdoa minta ampunan terhadap dosa dan kesalahan sidin. Padahal sidin kena berdosa, tapi sidin melajari kepada umat agar sadar diri. Kalau Nabi aja minta ampun, kenapa kita kada? Bahan kita ini yang paling banyak dosanya, paling banyak tahilap, paling banyak tasalah tuh kita. Lalu kita harus lebih banyak lagi meminta ampun kepada Allah. Bahkan dalam riwayat lain Nabi itu beristighfar aksara min sab'ina marratan, lebih daripada 70 kali setiap hari. Istighfar Nabi Muhammad astagfirullah tuh. Setiap hari lebih daripada 70 kali. Kada berdosa tuh sidin beristighfar, apalagi kita nang banyak dosa. Istighfar kita. Nah, cuman beristighfar itu tadi jar ulama harus diiringi dengan kesungguhan hati meminta ampun seraya bertaubat kepada Allah. Itu yang paling bagus beristighfar tuh. Artinya istighfar yang mewakili daripada taubatnya kita kepada Allah. Adalah guru istighfar nang kada diterima? Ada. Biar muntungnya beristighfar puluhan ribu kali, tetap dosanya kada diampuni. Biarnya beristighfar.
puluhan ribu. Kayak apa kasusnya guru? Jadi kada diampuni. Nah kasusnya kayak ini. Misalnya ada seorang laki-laki berisi binian simpanan. Tuh itihi kata-katanya tak? Binian simpanan. Bukan bini simpanan. Kalau bini berarti dikawininya, dinikahinya. Kada apa itu disimpan. Demi menjaga ketertiban dan keamanan. Kada apa itu. Tapi kalau nyoba isi binian simpanan, nah berarti kada nikah ini. Kumpul kebo bahasanya. Tapi inya nih kayak orang dua laki bini. Padahal kada dua laki bini. Jadi oleh lakiannya diambilkan rumah di komplek. Mbah itu diongkosinya. Bilanya datang, entah maaf, baanuan. Paham aja tapi kan? Kayak orang dua laki bini juga. Bila lakiannya datang baanuan, pokoknya biniannya nih simpanan lah lakian itu dinikahi kada. Lalu kena bila tuntong bagawian itu jar lakiannya astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tapi binian tuh masih disimpaninya. Masih dihubunginya, masih disimpaninya. Nah itu istighfarnya kada diterima. Kada diterima itu sama dengan mahulut Tuhan ngarannya. Sama dengan mahulut. Mun orang hendak bujur-bujur istighfar diterima, artinya menyadari bahwa aku nih salah. Taubat. Taubatnya kayak apa? Nang bisi simpanan itu lapas. Jangan lagi dituntii, jangan lagi napa? Diongkosi, jangan lagi di apa-apai. Kayak itu orang hendak bertobat. Nang ini disimpaninya. Jangan nikah, ngalih jar. Ngalih jar. Munnya nikah tuh rasa ada beban ya. Munnya kada nikah nih nyaman jar. Han itu bang tipu daya setan tuh. Kayak itu tipu dayanya. Nikah ada hakuninya. Naudzubillah min dzalik. Termasuk bid'ah yang tercela, yang mana pelakunya akan berdosa dan wajib para pejabat yang bertugas melarang pelakunya, adalah sholat rawatib atau raghaib 12 rakaat di antara maghrib dan isya pada malam Jumat pertama bulan Rajab. Ada orang manggawi malam Jumat nang pertama bulan Rajab sembahyang sunat rawatib 12 rakaat antara maghrib isya, itu jasidin bid'ah. Dan petugas yang melihat itu, yang ditugaskan, wajib melarangnya. Pemerintah yang melihat itu wajib melarangnya, ujar sidin. 12 rakaat tapi menggawinya spesial malam Jumat pertama bulan Rajab. Apalagi sampai berniat, artinya usolli sunnatan rakaataini min sholatir Rajab, misal makinnya sembahyang Rajab ngarannya. Karena sembahyang Sya'ban pulang lah. Kemudian jasidin lagi salat 100 rakaat pada malam nisfu Sya'ban. Ya juga tak. Mudil kaya wajib sembahyang 100 rakaat malam nisfu Sya'ban. Nah itu bid'ah jasidin. Kemudian sholat akhir Jumat bulan Ramadan sebanyak 17 rakaat dengan niat hendak mengqadha sholat 5 waktu yang diragukan pelaksanaannya. Sembahyang apa ngarannya? Sembahyang kafarat. Nah, kafarat kafarat sembahyang jar. Bid'ah juga aja sih Den. Bid'ah juga. Kemudian sholat pada hari Asyura 4 rakaat atau lebih, dan juga sholat mingguan. Nah itu bid'ah aja sih. Adapun hadis-hadis tentang itu adalah hadis-hadis maudhu yang batil, hadis palsu aja sih. Jangan terpengaruh dengan orang yang menyatakan hadis. Nah, jadi kayak ini. Kalau masalah pian hendak menyunat, itu kan ada larangan. Sebenarnya kan ada larangan. Asal pian jangan mengaitkan itu kepada sesuatu.
Yang sesuatu itu tadi kada diperintahkan dalam agama. Misal, bila malam Jumat pertama di bulan Rajab lalu menyunat ja 12 rakaat antara maghrib isya. Amun dikaitakan nang kayak itu kada ada suruhannya nang secara spesial. Sembahyang jar, sembahyang napa? Sunat Rajab. Hon. Jadinya tuh kayak mau ulah-ulah gitu nah. Jadi kayak mau ulah-ulah. Terus guru mun hendak menggawi sembahyang tuh supaya kada salah kayak apa? Jangan dikait-kaitakan. Kalau pian hendak menggawi misalnya malam Jumat pertama bulan Rajab, hendak menggawi sembahyang 12 rakaat, niatnya bukan mengaitkan dengan Rajabnya, tapi pian sekedar menyunat haja. Ba'diyah maghrib 2 rakaat, sembahyang tobat 2 rakaat, hajat 2 rakaat, tasbih 4 rakaat. Berapa dah? 10 dah. 2 rakaatnya istikharah misalnya. Nah 12. Kada ada bid'ahnya itu. Kada ada bid'ahnya. Simpun. Berataan. Tapi kalau nang 12 tadi dikaitakan dengan Rajabnya, nah itu jersirin bisa bid'ah jadinya. Sama nisfu Sya'ban, sembahyang 100 rakaat. Ya kalau pian misalnya hendak menyunat 100 rakaat, kada ada masalah menggunakan malam bagus. Malam nisfu Sya'ban kan baik benar. Artinya guru aku nih hendak menghidupkan nisfu Sya'ban dengan menyunat 100 rakaat. Silahkan menyunat 100 rakaat, tapi jangan dikaitkan 100 rakaat nih dengan nisfu Sya'bannya. Jangan. Gawilah sembahyang mutlak 100 rakaat. Aku nih mata kada mengantuk juga nah. Awak pina bersemangat. Aku hendak menyunat haja. Bagus. Tapi mun ada hutang sembahyang, jangan menyunat 100 rakaat. Hutang aja dibayari banyak ke. Bapak biar menyunat-nyunat beratus rakaat, hutang diingati tu satahun bahari kada sing sumbayangan, itong berapa tah hutang itu nani bayari. Jangan tapi hendak menyunat, kisah rajin menyunat hutang sumbayang ada dibayari, luput pulang nang itu. Nah sama halnya yang mengqadha salat bila Jumat akhir bulan Ramadan, bid'ah juga Juziden. Memang ada orang mengaitkan ke salah satu ulama kan, dikaitakan. Cuman itu maksudnya hanya sekedar mengambil keutamaan. Imbah tuntung berjumat lalu berjamaahan mengqadha subuh, mengqadha zuhur, mengqadha asar, mengqadha maghrib, mengqadha isya. Harapannya apa? Berharap bener pahalanya tuh berlipat ganda berakat menggawinya di Ramadan. Kayak itu aja. Jangan pian pahami bila menggawi nang limang ini berjamaah di Jumat akhir habis berataan sembahyang nang kada ingat bahari tunai semuaan dibayari oleh nang lima nenek. Kada kayak itu hutang tetap hutang. Kada kawan nang lima nenek mendempuli nang 5 tahun kada sembahyang kada kawa. Iyalah 5 tahun parai diganti lawan 5 kali sembahyang Jumat akhir Ramadan. Kenyamanan itu. Ganti. Nah 5 tahun juga bayari. Nang ini sekadar mengambil padilet aja. Han kayak itu tah. Dan pina gigir gigir. Hari Asyura sembahyang juga 4 rakaat. Spesial sunat hari Asyura. Kadada aja sih Den. Dada. Nah sama halnya nih bulan Sapar nih. Kan Nabi itu sudah membadahi jar Nabi. La adwa wala tiyarah wala hamah wala safar. Tidak ada penyakit menular dengan sendirinya. Tidak ada istilah percaya tatayur, bilangan-bilangan yang ini sial, ini untung, ini sial, ini untung. Kadada aja Nabi itu. Dan tidak ada pula istilah percaya dengan burung-burungan. Burung-burungan itu nang kayak suara burung ini pertanda ini. Misalnya bila ada suara burung maling, berarti malingnya ada tak? Rahat becucuntan. Meling, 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 meling. Je burungnya. Berarti ada malingnya tak? Jangan percaya itu aja Nabi.
Bila ada jar burung halang kulilek, kulilek para rumah, berarti ada nah hendak mati dalam rumah tak? Jangan percaya itu, kada adanya Nabi. Tapi guru aja. Tuh aku mengatakan, pokoknya bila halang tuh kulilek, kulilek bujuran rumah orang, pasti kada lawas ada nama mati. Membelujur bener Kenapa ya jadi bisa membelujur? Allah mengatakan, ana inda dhanni abdi bi. Aku berdasarkan sangkaan hambaku. Inya pang menyangka ada nang mati, salah jurakan Tuhan, ada nang mati. Makanya hati itu hati-hati, begeritik itu nah hati-hati. Karokot bunyi tupai hari malam. Itu jar pertanda ada orang mati berdarah. Inya meyakini bila bunyi tupai itu karokot ada mati berdarah. Salah jurakan Tuhan, halaman rumah inya orang dilindas truk. Han ya lo kok aja bujur bunyi tupai malam tadi. Kada ada itu tupai, kada tahu orang hendak mati itu. Berarti tupai bakawan lah lawan Israel. Kada ada itu, ada. Cuman kita nih sangkaan kita nih disalahjurakan Tuhan. Makanya hati-hati pian. Hati itu bila begeretek nang kada baik tangkis. Mulai begeretek kada baik tangkis. Sako nih jar pacang sijal aku nek. Begeretek kada sial. Aku yakin bismillah berkat Rasulullah, untung aja bismillah. Kayak itu harusnya. Ini kada disalahjurakan. Lalu jar Nabi terakhir, wala safar. Tidak ada kesialan di bulan Safar. Nabi menolak, Nabi mengatakan ini dengan maksud menolak keyakinan Arab jahiliyah yang mengatakan Safar ini bulan panas, Safar ini bulan kada baik, Safar ini bulannya bala. Itu ditolak oleh Nabi. Wala Safar, kada ada itu bulan Safar tuh sial-sial tuh kada ada. Tahu lah pian buktinya Rasulullah membuktikan Safar itu bukan bulan sial. Nabi melangsungkan pernikahan, yang mana pernikahan ini pernikahan paling berberkat dibanding pernikahan Nabi dengan yang lain-lain. Pernikahan Nabi dengan siapa? Nabi menikahi Siti Khadijah bulan Safar. Nabi menikahi Khadijah bulan Safar. Kalau Safar itu bulan sial, kenapa Nabi menggawi nikah di situ? Hendak sial Nabi? Kan kada. Itu Nabi menandakan lawan kita bahwa Safar itu kada ada apa-apanya. Hendak kawin. Jangan bahadang bulan Maulid. Justru bulan Maulid itu nang kada baik. Orang hendak sarwanan Maulid, bapak sarwan pengantin. Mahaur-haur orang aja. Bulan Safar nih hendak kawin. Gas bulan Safar nai. Nabi mengawini Khadijah bulan Safar. Ayo, perkawinan mana yang paling berkah selain perkawinan Nabi dengan Siti Khadijah? Kada ada. Nabi mengawini binian nang lain itu tak bawah. Ibarat berkah-berkahnya tak bawah. Paling top, paling nomor satu Nabi dengan Siti Khadijah. Bulan Safar ijab kabulnya. Nah makanya jangan ditanamkan di hati toh Safar ini bulan sial bang. Safar ini bulan panas bang. Makanya rancak kecelakaan. Makanya banyak kebakaran. Seorang meyakini pas salah jurakan Tuhan. Makanya itu tuh ditepis. Jangan dibiarkan dalam hati. Tangkis itu. Lalu pengguru jar. Maka ada jar. Kitab bahkan ditulis. Ada ulama jar bapandir. Bila hari Arba terakhir bulan Safar. Arba Mustamir. Itu jar. Ulama tadi melihat bala diturunkan kada kurang daripada 32.000 bala. 32.000 kah? 320.000 kah? 320.000. Banyaknya. Jadi jar nang bala to turunnya betuyuk di situ di Arba Mustamir tadi. Kita melihat dan mendengar itu kadusah diyakini. Artinya si ulama tadi melihat dengan apa? Napa ya tulisannya di kitab tuh ya? Ulama ahlil kasyaf. Dengan kasyafnya mereka melihat bila Arba terakhir bulan Safar turun bala sing banyakan. Bila Arba terakhir
turun bala mayakinilah kita nang itu kada usah cukup tahu terus sama yakini pegang hadis Nabi la safar kada ada kesialan di bulan safar itu hadis Nabi loh tidak ada kesialan kalaupun ada nang melihat bala turun di bulan safar tugas kita cukup tahu nah bila kita cukup tahu tuh apa gawian kita bolehlah kita berikhtiar boleh benar karena ada ulama yang memadahi bisa bala itu turunnya hari Arba Mustamir lalu kita berikhtiar bolehlah berikhtiar boleh benar ikhtiar tolak bala bersedekah 7 miliar bagus ayo hari Arba Mustamir bersedekah nolak bala itu nolak bala iya kada sadaqatus sirri tudfi'u ghadabar rabbi wa sadaqatul alaniyati junnatun minan nar ya Nabi. Dalam riwayat lain as-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah sembunyi-sembunyi meredam amarah Tuhan. Sedekah terang-terangan jadi benteng api neraka. Sedekah itu je Nabi menolak bala. Mun tadengar arba mustamir jatuhan guru turunnya bala basodaqoh pian supaya jangan kena bala. Cukup tahu kadusah mayakini. Paham lah pian? Nah, ikhtiar jalanakan membaca Yasin pengguru silahkan siapa yang melarang baca Yasin berpahala tapi guru salamun qalam rabbir rahimnya 313 hendak 1000 pian kada bapak 313 itu mungkin ulama menisbatkan mengambil berkat jumlah rasul 313 mengambil berkat syuhada badar nang perang badar 313 mungkin tawasulnya ke situ pun pian hendak lebih ada bapak sahataman pian baca Quran hari itu baik lagi tulak bala bujur toh nah kayak itu toh jangan model kayak yakin bener pokoknya arba mustamir ini kada boleh kemana-mana bala turun jar kada boleh kemana-mana ini pernah terjadi nih pak tahu lah bian kada nyambat di banu orang di wadah ulun terjadinya di kampung bila arba mustamir zaman bahari nang zaman jinamo masin banyu belum ada mbah itu liding belum masuk itu orang mandian ke batang banyu pokoknya bila arba mustamir kadada nang mandinya di sungai mencibuk banyu apabila hari Salasa malam ini misalnya malam arba siang Salasa mencibuk banyu hibah-hibah di drum maandak di rumah supaya esok jangan turun ke sungai karena balanya turunan di sungai jar bisa larut kayak itu kah kada kayak itu biar berdiam di rumah mau hendak kena bala yalah kamar di parak jalan raya bung truk masuk ke kamar napa habar kada keluar rumah tuh dapat bala nah maksudnya tuh kada usah nang terlalu ekstrim kayak itu meyakini dan itu pun kasyapnya ulama aja kasyapnya ulama sedangkan Nabi memadahkan wala safar kada ada kesialan bulan safar itu pegang hadis Nabi tadi yakinakan hati safar ini bulan baik buktinya Nabi mau ini Hadijah berberkat benar bagus benar kenapa kita takutan nah kayak itu tuh tapi guru aja doanya pina banyak benar tuan guru mengarang silahkan berdoa bagus berpahala kayak itu tuh coba jangan diulah keyakinan ini geger bila arba mustamir geger kenapa-napa kah batu tulis rajah tuh pengguru boleh lah boleh siapa melarang kada ada apa-apa nang salamun qalamir rabbir rahim salamun ala nuhin fil alamin salamun ala ilyasin sampai 7 salamun ya hatta matla'il fajar tulis di piring dilebur jar banyunya gasan diminum atau dimandiakan kalau lah diminum bang na iyanya supaya kada kana bala boleh aja berikhtiar tuh boleh aja apakah ikhtiarnya boleh kada ada jadi masalah ngarannya bala tadi itu kada mutlak disapar bulan mana kawinnya hendak kana buktinya orang kejadian kecelakaan tuh kada bulan sapar beredan lah nah banyak kayak nang imbah apel 17 Agustus matian orangnya ada aja kada mutlak bala tuh nang di situ tah makanya jualan tadi cukup tahu jangan diyakini kayak itu aja cukup tahu
Mbah Jaguru ya Nur nih kisah menyalahkan orang bahari pulang. Kada ada orang menyalahkan, orang jelasakan buntungnya kada ada nyalahkan kada. Amun artinya pian hendak mayakini bala turun di situ silahkan itu pian. Yakini hasito. Jadi mun kana bala jangan bapadahwan kami lagi. Jangan diyakini itu cukup tahu aja, cukup tahu. Oh, mau ada ulama bapandir kene, iya jaga-jaga tuh boleh. Ikhtiar, usaha, jaga-jaga. Tapi jangan diyakini itu jangan. Pegang hadis Nabi, la safar, kada ada kesialan di bulan safar. Nah, itulah. Jadi jangan juga amalan tuh nang terlalu ekstrim, terlalu nang anu deh, ekstrim tadi bang. Jangan juga, sadang-sadang aja. Ya cara makin sadang-sadang aja nah. Aja. Semoga Allah berkenan membimbing kita untuk dapat menekuni ibadat-ibadat utama dan dapat menghindarkan tindakan-tindakan yang hina. Amin ya rabbal alamin. Pas habis nah, hujung bab habis. Insya Allah sudah. Insya Allah bulan depan kita libur dulu lah. September kita libur, insya Allah turunan Oktober. Karena ulun tanggal 6 kah bulan kena tuh. Ulun masih di Tambilahan rasanya. Jadi ulun di akhir Agustus sudah ke Jambi, Kuala Tungkal dan sekitarnya. Di situ hanyar ke Tambilahan, ke Riau, Sumatera nih. Jadi libur aja dulu kita pengajian September libur, insya Allah Oktober kembali turunan kayak itu tah. Anda umpat silahkan ke Kuala Tungkal, ke Tambilahan, boleh aja Anda umpat, bayar seorang. Mau bang Anda minta bayar ya kan malah lain ha. Larang tiketnya 3 juta, 3 juta tulak, 3 juta bulik kan gitu. Transit dulu ke Jakarta. Banjarmasin, Jakarta, Jakarta, Jambi. Karena buliknya itu pulang Jambi, Jakarta, Jakarta, Banjarmasin. Ta double pesawatnya. Jadi tak larang Minta ridho, minta halal, minta maaf insya Allah 1 Rabiul Awal malam Jumat mungkin hilap tanggal 13 Agustus. Itu sudah masuk 1 Rabiul Awal, bulan Maulid sudah. 17 Agustus itu berarti mungkin hidup 4 hari kata. Nah, itu 4 hari orang apel sapaleh maulitan. Ada juga tuntung apel bendera menyuruh maulitan ada juga. Nah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu manfaat, rahmat nang banyak. Allah berikan kita panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan kita selamat dunia, selamat akhirat. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat hubbal masakin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghits min 'adzabika nastajir. Aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Si'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami maulaya salli wa sallim daiman على حبيبك خير الخلق كلهم.